just create precedent, even when they are agreed upon the rules of the game, and you just simply being put under pressure and jump out. Usihlalo we-ANC Empuma Koloni Oskamabuyane uthi ukuba umongameli Cyril Ramaphosa ebelahlile kwisikhundla sakhe kwiveki ephelileyo oko ibiza kuba umzekelo ombi kweli qela. We're against the closure of coal-fired power stations because it contributes directly to the loss of jobs. I-SACP eMpumalanga iyakuxhasa ukuvala kwamaziko avelisa amalahle kweli. Molweni emakhaya nanguvimba wangokuhlwanje. Usihlalo we-ANC Empuma Koloni umnumzana Oskamabuyane uthi ukuba umongameli Cyril Ramaphosa ebelahlile kwisikhundla sakhe kwiveki ephelileyo oko bekungazokuba ngumzekelo omhle kweli qela. Lokamabuyane bethetha kwintlanganiso yephondo ekhethekileyo yebhunga ye-ANC. Le ntlanganiso yokugqibela yelibhunga iza ngaphambi kwenkomfa yonyulo yama-55 kazwelonke ye-ANC neza kuqala ngolwesihlanu weveki ezayo. Umabuyane uthi ukulahla kukamongameli uCyril Ramaphosa bekuza kuvula ikroba kubunkokheli balombutho njengokuba bekungekho umuntu onokungena ezihlangwini zakhe. Oku biza kuba umzekelo ombi njengokuba bonke umongameli be-ANC bengazozigqiba izigaba zabo zobunkokheli. Umabuyane uthi kufuneka kulandelwe zonke iinkqubo ngaphambi kokumemelela ukuhla kukamongameli. We're basically looking at the best interest of the country and also the best interest of the ANC, because you can't just create precedent even when they are agreed upon the rules of the game, and you just simply being put under pressure and jump out. So that would have actually created a terrible precedent even for the future of the ANC. Umabuyane wongeze ngelithi ukufuna ukuhla kwesihlalo sakhe umongameli Ramaphosa ayithethi lonto uyalivuma ityala. Because he's the person who actually uphold the high moral standards. He thought that his name to be dragged like that and everyone throwing the mud at him, that he might as well disorganize the country and defocus the country from the real issues. Once exactly it would have achieved the same if he would have just simply done that like that. So a properly managed process is what we are talking about. Kumba umgaqo-nkqubo eliphondo eliza kuthi daca kule nkomfa lithi lifuna umba kamasilingane wenziwe umthetho. Eastern Cape iya kule conference ye-ANC ithi ANC mayivuthulule la mthetho wawuqalwe ngumama uLulu Xingwane uyibuyisele back eParlamente uzokwazi bala mthetho wenziwe bezimthetho walapha eSouth Africa. Loo nto izakwenza into yokuba naxa kusiwe votini ngo-2024 onke i-political parties zalapha eSouth Africa ziqinisekisa into yokuba iilisti zazo zina 50-50 representation on women. Eli phondo likwafuna umba wokuveliswa kombane kungasetyenziswa amalahle kugxilwe kuwo kule nkomfa. Eli phondo liyibethelele inkxaso yalo ngakumongameli uCyril Ramaphosa ukuba unyulo kwesibini kwaye zamemelela abathunywa ukuba bonyule iinkokheli zakumxhasa endaweni yokumchasa. Kwiindaba ze-SABC ndingumcebisi ngqina ndiseMondi. Amalungu ombutho ANC kwingingqi yasemangaung kwiphondo lase eFreystata nabambe inkomfa ezahlukeneyo kweziveki ezimbini ezidlulileyo ayabamba ingxoxo nomgqatswa kwisikhundla sobongameli be-ANC kuzwelonke ugqirha uMkhize. Utyelelo lukaMkhize luza njengoko ikomiti yethutyana yeliphondo ibhengeze ukuba inkomfa yonyulo ye-ANC yeliphondo kulindeleke ukuba ibanjwe kule nyanga izayo. Njengoko kushiyeke iintsuku ezimbalwa phambi kokuba kubanjwe inkomfa kazwelonke yonyulo ye-ANC owayesakuba umphathiswa wezempilo ugqirha uMkhize uziqatsela isikhundla sokuba ngumongameli walombutho. Ugqirha Mkhize waye walahla njengomphathiswa wezempilo emva kokukhonjwa kumba we-Digital Vibes. Kukunje ugaya inkxaso kumalungu e-ANC emangaung. When you go to that conference, comrade, we want you to revive that hope in the ANC that here is this instrument that was created to serve our people, and our people sitting at home, watching on TV and listening over the radio. They must say, there, our instrument for liberating our people in our country has been revived. That weapon to free the people of South Africa has been sharpened.
Owayesakuba sisitheli sombutho wamaqala omkhonto wesizwe nowachithwayo Koloni House uthi uyakholelwa kwelokuba umongameli Ramaphosa akazuyigqiba iminyaka yakhe seofisini njengomongameli we-ANC. Cyril Ramaphosa should be persona non grata in the 55th National Conference. He should not be allowed to stand. That's my first point. The second point is we need to push for the official economic policy program of the ANC, which is radical economic transformation. And I support all of those who are prepared to work for radical economic transformation and who are prepared to say that Ramaphosa must go. So my presence here in Mangaung today is a simple message. Cyril Ramaphosa must go. We cannot allow him to stay on as the president of the ANC beyond the 55th National Conference. Ukanti kunje inkomfa ye-ANC yama-55 ijonga ngabomvu ngabebeli. Umongameli Cyril Ramaphosa uthi ukunqongophala kwezakhono norhwaphilizo ngunobangela wolibaziseko ekugqityweni kwephulo lamanzi elingundaba mlonyeni lase Giyani eLimpopo. Eli phulo nelaqalwa ngo-2014 alikavelisi nethontsi elinye lamanzi kwiilali ezingama-55 ezingqonge iGiyani ebekumele ziyaxhamla. Umongameli bethetha ngethuba ebekutyelelo lokujonga inkqubela phambili yeli phulo eThohoyandou naseGiyani. Urhwaphilizo oluqatseleyo lungunobangela wolibaziseko ekubeni luqale ukusebenza eliphulo lamanzi laseGiyani. Umongameli Cyril Ramaphosa uthi imali engange-1 billion rand kwi-4 billion rand ibibekelwe bucala ukwenza iliphulo ithe yasetyenziswa ngendlela egwenxa kwaye uthi abo bachaphazelekayo kolu rhwaphilizo baza kulicula elandincamisayo. As the minister said, we are going to have that unit investigate everything. And there will be consequences. Where money has disappeared without work being done, there shall be consequences. Abantwana begazi kwakunye noluntu babongeze umongameli ukuba aqinisekise ukuba ixesha eliqingqiweyo lokuqukunjelwa kweliphulo elinguMarch wonyaka ozayo liyabanjwa. Go and check again if that time frame is going to be met. Otherwise we'll come here again. Kusenjalo umphathiswa wamanzi umnumzana Senzo Mchunu khange afune ukuzibophelela ngelona xesha lichanekileyo lokuqukunjelwa kweliphulo. I can't say exactly when will taps be connected because we say these things and then we get disappointed. Ukanti abahlali baxelele umongameli ukuba uninzi lamaqula abawenzelwayo kwilali zabo awasasebenzi. I-SACP eMpumalanga iyakuxhasa ukuvalwa kwamaziko avelisa amalahle kweli nanjengoko eli liguqukela ekusebenziseni amandla ombane acocekileyo. Lo mbutho uthi eli phondo linamalahle anokusetyenziswa iminyaka ngeminyaka ezayo. Kulindeleke ukuba kuvala amaziko asibhozo ngonyaka ka-2030 kuvalwe nangaphezulu ngo-2050. I-SACP ithi ukuvala kwala maziko kuza kunyusa nangakumbi izinga lentswela-ngqesho. I-SACP ibambe inkomfa yonyulo yephondo yesihlandlo se-11 kwiyunivesithi yaseMpumalanga eMbombela. I-SACP eMpumalanga ibiqwalasela imigaqo-nkqubo yayo isonyula neenkokheli kule nkomfa. Usihlalo omtsha walo mbutho kweli phondo ngubonakele emajuba ngelixa ulakhe imbuyani engunobhala. Lo mbutho bushukuxa ingxaki yokuveliswa kwamandla kweli nocimicimi wombane kwaneengxoxo ezimalunga nokuvalwa kwamaziko avelisa amalahle kweli. This issue of ISCOM, which is as a result of poor management, is as a result of corruption, is as a result of selfish interest of trying to make ISCOM to fail so as it is privatized and people get business out of it. The party in this province won't work very hard. We're against the closure of coal-fired power stations because it contributes directly to the loss of jobs. Malunga nomba wobunkokheli usosiba jikelele walo mbutho uthe lo mbutho awusaqinanga ngendlela wawuqine ngayo ngaphambili. The state of the movement today, which is not in good conditions. That is the broad liberation forces headed by the ANC on how to improve ourselves, how to strengthen ourselves. Nanjengoko kukho inkxalabo kubunkokheli bemibutho kwimbumba kanxantathu okhokelwa i-ANC, i-SACP ithi sikhona isidingo sokuba livakale ilizwi labasebenzi kunyulo lukazwelonke ngo-2024. We need a clear independent working class voice, the party voice, talking specifically to the workers and articulating the issues of the workers and the working class. And therefore, if that space
is not accorded to us through the reconfiguration of the alliance, there's no basis we should stay in that kind of a framework in this form. Abathunywa kule nkomfa banike iinkokheli ze-SACP uxanduva lokuqinisekisa ukuba ziphucula intlalo yoluntu. Kwalapha ezindabeni ifumene iminqweno evela mbombozona intwazana eneminyaka emihlanu nephumelele intshinga kamini Miss World Tourism uThathe Museki. Kodwa kuqala masithume umntwana emalikeni. Sinamkele kwakhona kwezindaba zisiza ngqo kwikomkhulu lase-SABC e-Auckland Park eGauteng. Uyakwazi ukufumana izindaba ukuphela kwazo kwikhasi le-YouTube ngokuba uthi SABC Iindaba zesiXhosa. Make siphinde silume kwinqaku lethu eliphala phambili ngokuhlwanje. Usihlalo we-ANC Empuma Koloni umnumzana Oscar Mabuyane uthi ukuba umongameli Cyril Ramaphosa ebelahlile kwisikhundla sakhe kwiveki ephelileyo oko bekungazokuba ngumzekelo omhle kweliqela. Lokho Mabuyane bethetha kwintlanganiso yephondo ekhethekileyo yebhunga ye-ANC. Le ntlanganiso yokugqibela yelibhunga iza ngaphambi kwenkomfa yonyulo yama-55 kazwelonke e-ANC neza kuqala ngolwesihlanu weveki ezayo. Inkokheli ye-EFF umnumzana Julius Malema ukhuthaze abantu ukuba bavotele iqela lakhe kunyulo lovaluzikhewu kumasipala editsobotla kwiphondo laseMntla-Ntshona noluza kubanjwa kule veki siza kungena kuyo ngolwesithathu. Lokho Malema bethetha nabahlali bengingqi Budibe uthi iqela lakhe liza kuqinisekisa inkonzo ziya ebantwini ukuba liyaphumelela kulo nyulo lovaluzikhewu. Down with the ANC, down! Down with Cyril Ramaphosa, down! Amandla! Inkokheli ye-EFF umnumzana Julius Malema ibikhuthaza abahlali kwingingqi Budibe ukuba bavotele iqela lakhe kunyulo lovaluzikhewu noluzokubanjwa ngolwesithathu kule veki sizawungena kuyo kumasipala editsobotla kwiphondo laseMntla-Ntshona. uMalema ubongoze uceba ukuba bakhokhelise imfuno zabahlali phambili. We must not be the same as the ANC. Utarata pride as a councillor, love your people, live amongst your people, corruption, expose corruption and go inside your masses, use your masses as your shield. uMalema uphefumlile nakocimicimi ogqubayo kweli. This month there won't be electricity. And South Africans will sleep and wake up as if things are normal. If we're in another country, this government was going to be removed by force. The people were going to rise against this government. Kubanjwa nje olunyulo lovaluzikhewu ibhunga lalomasipala lachithwa ngoSeptemba kurhulumente weliphondo ngenxa yokungaziswa kwenkonzo eluntwini, ulawulo olugwenxa kunye nokugquba kwemilo yezopolitiko. Njengokuba liphele izolo iphulo leentsuku ezili-16 nelichasene nodusho olusekelezelwe kwisini ngamaziko ali-14 kwiphondo lasentshona Koloni nagcina abasetyhini abaxhatshazwayo nasecicini lokuvala okungenxa yokunqongophala kwenkxasomali. Eli ziko lineebhedi ezingama-20 ligcina abasetyhini kunye nabantwana abangamaxhobo dushe kunye nokudlwengulwa. Apha kweli ziko banikwa ukutya kunye nempahla noncedo lwezempilo. The dedication and the willingness is there, however, we are faced with a dark future. If government doesn't step up, the public sector, private sector, we call on you urgently to assist us. As it stands, we run at a deficit of 1.2 million rand per year. Ixesha elininzi amaxhoba aza kweli ziko esoyikisela ubomi babo. Places like this are important because especially for us, I can say people that have been abused, it's where you can think and that's where you can know where to from here. Izakhono yeyona nto ibalulekileyo kweli ziko ngeloqinisekisa ukuba amaxhoba wabuyeli apho axhatshazwa khona kubefuna ukuxhaswa ngokwezimali kodwa okwangoku akukho naloo mali yokuhlawula abasebenzi beli ziko. Umbutho i-Women's Shelter Movement kuquka neliziko i-Safe House bahlaba ikhwelo kumashishini abucala ukuba angenelele ngelokunqanda lamaziko angavali. Nanjengoko abemibeli belungiselela imibhiyozo ngeli xesha leholide, eli ziko lilungiselela ukwamkela uninzi lwamaxhoba.
Abantu abaninzi bakhala ngokudinwa okumandla phakathi kwenyanga kaNovemba noDisemba. Abasebenzi bathi kweli xesha lonyaka bayadinwa bonqene kwaye baphelelwa ngumdla wokwenza imisebenzi yabo. Ukuba le meko ayithanga yakhathalelwa ingangunobangela wezinye ingxaki. Kushiyeke nje iveke ezimbalwa phambi kokuba uphele unyaka ka-2022. Ngelixa lonyaka imizimba yaswabuluka kwaye abasebenzi baba nengcwangu. Kungaba kanti khange kubekho sifo singubhubhane kulonyaka, kodwa ukubuyela emsebenzini njengesiqhelo ibikukunyuka iqhina kubantu abaliqela. Hayi ke, ukanti nokunyuka kwenzala yokuboleka imali kwanamaxabiso amafutha khange kuncedise nako. Bawulu ungajonga nawe ezinye inyanga ayikho inyanga efana nelesingena kuyo. Even nelesiphuma kuyo iNovember ubhizi kakhulu. So noDisemba ningatsho ngoyena ubhizi. So ifuna laa nto ibangela uba utsala kwa kula energy yokugqibela ukhevu ka kuthethwa ngemoto ibiyama ngoreserve ndokureserve ngoku but ke siyaqhuba simanga. Mna ndigqithile kwistage sokuba ndisolekele umntana anditheza amandla loo nto leyo ndaphelelwa lithemba. Kufuneke kuloo nto leyo ndiqhubeke ndizobuya impilo iqhubekeke ndizowusebenza dile nabantu uhleke uncume mayincumisi kuba usebenza ngaba bantu but ube ngaphakathi uthezekile uphelile. Ukudinwa ayisosigulo esichazwa ngogqirha, kodwa xa sesifikile kuba nzima kwaye ngamanye amaxesha kungade siphazanyiswe nesigulo sokuphazamiseka engqondweni okanye ezinye izigulo. Where year-end fatigue is an emotional exhaustion, you know, that happens mostly end of the year. Normally fatigue is extreme tiredness. Ukuba ukuphumla akuncedisi xa sele udinwe uyimfe, kumele uzenzele inceba uyokudibana noogqirha. Abantu baphume kwindawo ngendawo bezokunqwenelela intwanzana eneminyaka emihlanu ephumelele intshinga kamini Miss World Tourism uThathe Museki. Le nzalelwane yaseKimberley eqeqeshwe kwi-Empire Model Academy iphumelele le ntshinga ngoMeyi kulo nyaka ngenxa yemiqathango ye-COVID-19 olukhuphiswano lunobuhle lubanjwe online. Abantu baphume kwindawo ngendawo kuquka iphondo laseMntla-Ntshona naseFreystata bezokubulisa le ntwazana iphumelele intshinga kamini Miss World Tourism uThathe Museki. Ngethubo xa bakhe bebedlala yena ibeziqhelanisa nokucondo beqongeni kwaye oko kuze neziqhamo. Le ntwazana yenze imbali ngokuba ngumini Miss World Tourism wokuqala. My friends said I did a good job. They follow me on Facebook and do everything. Olukhuphiswano lukhuthaza ukulondolozwa kwendalo nenkcubeko kumazwe ohlukeneyo, lukwakhuthaza ukhenketho nokuphefumlelana ngezimvo kwabantwana kwihlabathi jikelele. I'm a proud mother because when she started she was 2 years old and now she's 5. She was crowned when she was 5 and I thought she will actually get these crownings when she's like above 8 years and so on. Ufumen'iminqweno emihle kubemi beli besithi aqhubeke nomsebenzi omhle wokumelela ilizwe kwihlabathi. I'm encouraging her to go on, explore the world and maybe enter in the future the Miss World or Miss South Africa pageants. She's an ambassador for us and we're glad that we have these young children that can present South Africa. Nanjengoko ethweswe isithaba sikamini Miss World Tourism 2022, uThathe ufumene ithuba lokudibana noluntu esihlangalaleni. Abazali bakhe bakholelwa ukuba unekamva eliqaqambileyo konobuhle. Tinga ndakandini. Sibulele mawethu ngokusibeleka indlebe. Ningalibali indaba ngeSisulu siyabuya ngomso emva kwemini ngentsimbi yokuqala busuku benzolo.